Jarosław stwierdził, że młodzi ludzie godzinami tracą na przesiadywaniu w internecie, popijając piwo. Były to już wtedy zakusy na ograniczenie naszej wolności. Wreszcie w jego zapleczu znaleźli się ludzie, którzy stwierdzili, że to nie czas na takie hasła, bo to samobójstwo. Zrezygnował. Proszę sobie wyobrazić, co już kilka lat temu chodziło temu panu po głowie. Przypominam, że kiedy były wybory w Ameryce pomiędzy panią Clinton a Trumpem, nasz świetlanny polski minister gospodarki na zapytanie dziennikarzy, kogo by wolał na stanowisku prezydenta USA, powiedział, że to jest wybór między cholerą a dżumą. A dzisiaj Polska musi współpracować z jednym z tych prezydentów. I naród musi się wstydzić za to, że obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych, sojusznika strategicznego, nazwał dżumą albo cholerą. Daje to obraz o stanie emocjonalnym i obraz przygotowania do pełnienia funkcji wicepremiera. Proszę Państwa, ten wicepremier wyraził właśnie dzisiaj wielkie oburzenie o zamordowaniu ludzkim. Od dzisiaj tu zebranym radzę, polecam dalej dyskutować merytorycznie ponad podziałami. O tym, że państwo jest wspólne dla wszystkich Polaków, którym powinna być konstytucja i prawo, kategorycznie przestrzega o niehejtowaniu złych emocji w stronę naszych przyjaciół, którzy mają inne zdanie, aby dać o sobie świadectwo. Kłaniam się Państwu, dziękuję. Kwintesencja jest taka, że myślę, że podburzyła tłumy, bo jeszcze ludzie nie słyszeli tego. Jeżeli wysłuchają, to zamiast uspokoić sytuację, wydawało się, że prezydent, jeśli chodzi o Sąd Najwyższy, KRS, obiecał, że powoła ekspertów, że będą procedowali. No jakoś wyglądało to sensownie, 2 miesiące. Natomiast to, co usłyszałam od pani premier, jest straszne. Ponieważ już nie będę zabierała głosu, więc kochani, no chyba tak, ale no już my się tym różnimy, że nie obrażamy, nie wyzywamy nikogo. Te obelgi, które na nas spadły od komunistów, tam ubeckich i inne, znosimy się ponad ich retorykę. Nas cechuje spokój, umiarkowanie, wybaczanie ludziom, ale nie odpuścimy. W 1968 roku często, bo to była wyprawa do powiatu. Przy okazji można było fajne rzeczy kupić, tatę naciągnąć, więc wszyscy żeśmy się pchali do tej służbowej Warszawy pick-upa. Jak się tylko dało. Było tam nas pełno i na pewno łamaliśmy wszystkie przepisy ruchu. Natomiast to, co jest najważniejsze dla nas jako prawników, to co robimy, wszyscy tutaj, to, że walczymy o wolność. I to prawdziwą wolność, nie nazywaną, nie urojoną, nie internetową, tylko taką wolność, którą musimy mieć na co dzień wokół siebie. Czyli wolność polegającą na tym, że chodzimy gdzie chcemy, spotykamy się gdzie chcemy, z kim chcemy, mówimy o czym chcemy, a jedynymi ograniczeniami tej wolności jest prawo, które w dużej mierze opiera się na 10 przykazaniach. Jeśli na coś się zgadzam, żeby ktoś mi moją wolność ograniczał do tylko do 10 przykazań, bo przecież Bóg chce dobrze, więc nic złego mnie nie może spotkać. Natomiast to, co chce w tej chwili opresyjna władza pisowska, to wymaga kategorycznego nie. Państwo może sobie nie zdajecie sprawę, że dzisiaj jest próba sił. Albo my wywalczymy tę wolność, obronimy. I jak Jan Paweł II nam mówił na Westerplatte w 1987 roku, czyli 30 lat temu, wolność nie jest wam dana. Wolność wam jest zadana. Macie ją zyskać, pielęgnować jak ogrodnicy piękny kwiat i przenieść dalej. Macie tą wolność rozsiewać wokół siebie.
Wolność to jest działanie bez przemocy. Wolność to jest działanie dla dobra drugiego człowieka. Wolność to jest działanie, które ma przynieść wszystkim dobro, bo przecież z wolności nie może płynąć zło. Jan Paweł II powiedział też, będąc w Polsce, jedną z ostatnich wizyt, ducha nie gaście. Nie możemy zgasić tutaj ducha naszego oporu. Bo jeśli go zgasimy teraz, póki nie będą uchwalone nowe ustawy, póki parlament nie rozpozna weta prezydenta, które może odrzucić większością 3/5 głosów. Dzisiaj Kukiz15 powiedział, że poprze weto prezydenta, więc część pisowska nie ma szans w normalny sposób na odrzucenie weta prezydenta, więc słowa pani premier musimy odczytać jako szukanie drogi nienormalnej. To, co się dzieje, to jest bandytyzm polityczny. Ja to mówię bardzo mocno, ale z pełną odpowiedzialnością. Na dzień dzisiejszy można tylko i wyłącznie wyobrazić sobie taki scenariusz, w którym uda się wprowadzić drugiej stronie jej zmiany, gdy prawo zwykłe zostanie zawieszone. To musi być stan wyjątkowy. Żeby był stan wyjątkowy, trzeba nas sprowokować do zajść na ulicach, żeby komuś się coś stało, żeby się polała krew. Jarosław Kaczyński tchórz od zawsze nigdy nie uczestniczył w żadnej demonstracji w stanie wojennym. Siedział u mamusi pod spódnicą. Kiedy jechał na Wybrzeże, na wczasy do Juraty, wiedział, że są strajki, nawet nie wysiadł z pociągu. I to człowiek, który się ugina zawsze przed siłą, która mu powie nie, ale powie w sposób normalny. Nie użyje przemocy. Proszę zauważyć, Jarosław Kaczyński nie siedział w stanie wojennym, nie był internowany, bo był niegroźny. Nic mu się nie stało. Dzisiaj ma straszną traumę, bo nie może się niczym wykazać. Więc próbuje się wykazać teraz. Próbuje nam narzucić coś, co jest nam kompletnie biorę, czyli nasze poparcie, naszą kategoryczną siłę, która stoi po ich stronie, aby wiedzieli, że każdy sposób, każdy pomysł wpływania na nich będzie natychmiast krytykowany, a oni będą mieli oparcie w ludziach, o wszystkich tych złych rzeczach napiszą media. I będziemy o tym wiedzieli. I będziemy umieli ich obronić. Oni nie mogą zostać sami. I to jest najważniejsza solidarność, do której jesteśmy zobowiązani. Na zaspie Jan Paweł II mówił, jeden drugiego brzemiona noście. Nie bójmy się wziąć odpowiedzialności my za tych sędziów, żeby ich obronić. Bo jeśli my ich obronimy, oni będą bronić nas. Jeśli ich zostawimy, będzie źle dla wszystkich. Dlatego, proszę Państwa, też pamiętajcie o tym, że tu przyjdą młodzi asesorzy. Ziobro wstrzymał 800 nominacji sędziowskich po to, żeby wysłać swoich janczarów. Tak mu się wydaje. Ale każdy młody asesor, jeśli będzie przyjęty z sercem w sądzie, będzie wsparty, będą starsi koledzy pilnowani, żeby błędów nie popełniał, nie będzie mógł być szantażowany. A my, adwokaci bądź radcowie, powinniśmy się ukryć w język i nie wykorzystywać błędów tej młodzieży dla chwilowych zwycięstw naszych klientów. Tego wymaga zwykła porządność, przyzwoitość. Wychowajmy ich na wspaniałych, młodych, świetnych ludzi. Nauczmy ich etosu sędziowskiego. Nauczmy ich służby dla państwa, odpowiedzialności za nas wszystkich. I wtedy Ziobro i ktokolwiek inny może się ugryźć, przepraszam, poniżej krzyża. Bo nie zmusi nikogo. Proszę pamiętać, Sąd Gdański, Okręg Gdański w stanie wojennym miał najgorsze wyniki według wskazań ministra sprawiedliwości. Najwięcej uniewinnień w całej Polsce. Tu chcemy, w Kartuzach, w Bytowie, w Miastku, w Człuchowie, w Elblągu, w Lęborku, w Słupsku, w Pucku, w Wejherowie, nie mówię już w Gdyni, Gdańsku, chcemy tym ludziom dać wsparcie moralne, potwornie silne, żeby nie było im źle, żeby się czuli naszymi absolutnymi przedstawicielami, którzy mają prawo wymierzać sprawiedliwość, ale których my chronimy, bo chcemy ich mieć, a nie innych. Nie chcemy tu mieć janczarów Ziobry. Nie dopuścimy do tego. Tylko my możemy to zrobić. Każdy przejaw łamania prawa przez narzuconych zarządców sądom będzie, proszę Państwa, tępiony. Pamiętajcie, nie przy każdym sędziu może stać komisarz polityczny PiS-u. Nie bójcie się. Nie ma czego. Oni się nas zaczęli bać, bo szukają pretekstu, żeby udowodnić, że wola narodu jest inna. Gdzie był ten naród, kiedy my 10 dni protestujemy? Ja jeżdżę po całej Polsce, nie widziałem ani jednej grupy ludzi, która by podeszła do nas i powiedziała, nie macie racji, to rząd chce dobrze. Nikt, ani razu. Proszę zrozumieć, racja jest po naszej stronie. I jak napisał kiedyś towarzysz Józef Stalin,
na medalu za II wojnę światową, a to przypomnę, bo to dobre słowa są. My prawy, mamy rację, my pobiedimy. Mamy rację, my zwyciężymy. Jeszcze jedna rzecz. Nie może być tak, że my się spotykamy tylko tutaj i tu jesteśmy widziani. Musimy wprowadzić jakieś oznaczenie siebie jako ludzi, którzy mówią nie łamaniu prawa, deptaniu ludzkiej godności, próbie upokorzenia, próbie uzależnienia ekonomicznego. Czego chce Kaczyński? Chce państwa, w którym obywatel będzie całkowicie zależał od władzy. Po to są mu potrzebne PGR-y, żeby znowu ktoś jaśnie państwa w rękę całował. Bo słyszeliśmy, że są kastą jaśnie panów, tak? Już o tym słyszałem. Żeby było 500+, ale jak komuś cofną te 500+, to chce się odwołać do sądu. Ja spytam, do którego sądu? Chyba boskiego. Jeśli ktoś dostanie zakwalifikowany do mieszkania plus, a okaże się, że nagle się okazał niepokorny, to mu to zabiorą. Gdzie się odwoła? Do sądu? Nie, bo ten sąd już nie będzie dla niego. Musimy więc się oznaczyć jako ludzie, którzy mówią im nie. W stanie wojennym nosiliśmy oporniki. Wszyscy, my sędziowie również. To was zaskoczy. Mieliśmy oporniki na garniturach. Nic się nam za to nie stało. W sądzie chodziliśmy z opornikami. Jak skazywali Frasyniuka, Michnika, Bogdana Lisa, to staliśmy na korytarzu i śpiewaliśmy "Jeszcze Polska nie zginęła". My sędziowie... Solidarność! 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 Ja orzekałem jako sędzia, jako asesor. I muszę Państwu powiedzieć, że miałem najmniej zapowiedzi, wtedy to były rewizje od strony ludzi. Dlaczego? Bo zawsze poświęcałem czas, żeby im wytłumaczyć. Pytałem, zrozumiał Pan, Pani wyrok? Nigdy nie mówią obywatel, tylko Pan, Pani. Tak, albo nie. Jeżeli nie, to dlaczego? I tłumaczyłem. Ludzie nie mogą mieć wrażenia, że się ma ich w nosie. Sądy trzeba odchudzić od spraw naprawdę idiotycznych, prostych, łatwych. To może orzekać sędzia pokoju. Proszę bardzo, każdy z Państwa doświadczony życiowo, wybieramy go sędzią pokoju. On wydaje wyrok, tak, po odpowiednim przeszkoleniu prawnicy, żeby ktokolwiek wiedział, musi coś wiedzieć, a ten sąd tylko go zatwierdza, wali pieczątkę i do komornika. Tak było przed wojną. My mamy za dużo spraw, dlatego sądy kuleją. Mamy 800 nieobsadzonych etatów, dlatego sądy kuleją.